Hello, bayapsong. Bahai tongbai? Wansugo kahamno tongbai na hinai. Bayapsong, chwng agi rogo khanao je Mahatma Gandhi song je jorao fight khaio, o jorao hakchal hakchal thangwi himwi thangwi fight khailaio, omo hai rok. O jora silai kwrwi, kuno kwrwi, latha rok bai bulaio. Ingres rokni thani to silai tongo. Chini India rokni thani to kuno silai kwrwi. Latha rok bai phungsa phungsa pennai rok tongna o jora rogo. Omo sukai himlaiwi, duphung duphung himlaiwi nok asta asta ongkhorwi fight khailai. Phiyaba o jora hani saka nokhani tola chini generation no chwng khanaya kho. Omo hai wngnani thangwi tongo. Bobo norok sawi mankha na, kogono buji mankha na, chini borom gwnang Sir David Murasing. Tripura to Delhi yakung bai himwi thangwi, thangwi chirikhoknai Delhi o. Saboni bagwi? Tiprasani bagwi. Obo chini Sir David Murasing bo kok rijak. O kok rimani moteno chwng tabuk social media rokni bisingo, YouTube rokni bisingo nugwi tongo. Bo mondiro thango, boro boro thango, ha nao, tamni bagwi tiyar kha hinkhe o ha no twlangwi Delhi thangnani. O ha tamni twlangnani? O ha ni kwmat, o ha chini, o ha ni ashirbad bo thumwi tongo. Chwng je social media o nukmani. Phiyaba jora jora chini thani amo uansukmung phaio, Sir je David Murasing je khlainani hinmani do omo to khlainai no. Phiya chini thani chikonsa kaisa uansukmung phaio, Tripura to Delhi himwi thangnani sombhob da? Himwi thangwi da mano? Thangwi da mano? Omo kaisa uansukmung na. Bo to thangnani hinwi tiyar khaikha, bo to thangnai no. Obo chini uansukmungo phaio ta, aswk hakchal bai khe himnai. Aborok chini uansukmungo phaio. Phiyaba naidi, jora jora MLA thango, montri thango, chini bubagra thango, tei phano se chini Tiprasa rokni jeta manthai no block khai dino, lock khai dino. Hingke tabuk chini Sir David Murasing jodi himwi thangmani yagulo je Tripura ni simi Delhi 2444 da na 45 bwswk kilometer jani bo. Aswk hakchal himwi phaikha, borokni kosto no borok uansukna rwrwngno. Aswk hakchalma himwi thangmani yagulo phano chini Tiprasa rokni dukho, chini Tiprasa rokni kosto, chini Tiprasa rokni birman no jodi o Delhi hinjaknai rok bujiya hinkhe, uansukya hinkhe, o jora tamo wngno? Obo kaisa uansukmung, haiya da? Phiyaba chwng joto Tiprasa no support chini Sir David Murasing no. Saboni bagwi khlai tong khe bo Tiprasa ni bagwi, Tiprasa dopha ni bagwi. Bini logi bo simi ya, chwng joto no ma bachanai, haiya diba? Hingke abo to chwng nuknai, bo thangnai, bo thangmani yagulo tamung, tamung ya, chwng social media ni bisingtwi chwng nuknai, tei chwngbo tiyar ma tongnai. Chwng chubana nangkhai chwngbo kisa kusu chwng chuba lainai je mansak jora twi. Phano rango jesa jaga phano twi phano nungwi thanglai thung. Chwng ma chuba lainai haiya diba? Hinkhe abo chwng nuknai social media ni bisingtwi chini Tripura o tei tamo tamo wngnani baki tong. Haiya da? Jai hok, tabuk tei kaisa kok hwnkhe 30 din par wngwi thangkha, laiwi thangkha. Ang saboni kok sana nai hwnkhe norok sai mankha na, illegal migrants. Bangladeshi ba jara phatarni phainai. O kokno twiwi IPFT bwkhakni phaisingtwi kaisa kok samani tongo. Chwng 30 din lai asak chwng siring tongnai, chwng kuno kok saglak. Phiyaba chini choba le tongnai, Tipraland no tongnai. Oron bisingo Tipraland tongnai, tongnai hinwi o dialogue simi riwi tongwi to khapiklak. Haiya da? Tipraland sano sano hwno, phiyaba ususan jaga borok bai Tipraland sano sano hwnwi agini simi khanai paikha, tabuk bai 5-6 bosor, 7 bosor wngwi thangkha. O kachar kacharo phai sao Tipraland chwng san tongo, fight khai tongo. Tam tam rok somai tanglaima rok chwng nugo. Phiyaba illegal migrants no twi hwnkhe borok kok thaisa phano saya. Tini o jaga sapoloi jora example khai naikha hwnkhe Tipra Motha, BJP, IPFT tinta mane party miloi se Tripura o government. Phiyaba Tipra Motha khai government o tongtwtwi phano protest khai tongo, khorang tisai tongo. Tini IPFT khai tamungwi government no tongtwtwi khorang tisai maya wng. Tini IPFT khe tamungwi je Bangladeshi rokno chwng rohor mankhai chini bagwi kaham wngano, abono uansukya wng. Nono 30 din time rohorkha, 30 din ni bisingo nwng joto Tiprasa jodi chirik kha hinkhe, thansa khai, phan khai, abo tikitsa ayang chap klaimani hai wnglak da Tripura sorkar ni thani bo. Je aro uansukmung bo phainai, je government no tongnai rok si ulta fight khaina nang tong sio. Tamo mani kok bo? Ha? Tripura government step naiya. Je bini party, bini bodol rok, arrange partner rok, borok chiri khulaijak. Aro to kicha ba kicha uansukmung phaiano. Ani, ang sak sak uansukmani ta, phaiano hai ma tong. Chwng kunu saya, illegal migrants no twiwi chwng Tipraland ni bagwi se chwng choba khai tongo. Are buphuru busu choba khaikhe ba norok? Norokni choba nobo nukya? Haino tongo. Sorkar o arrange wngkha, tongkha, chakha, omo hai kheno tongkha. Tini sana thangkhe Tipra Motha bo sorkar o tong bole, bui bai yesi sujak tongo norok jotono. Tabuk ang sakha norok ano chaya. Bui yesi sugo norokno. Sorkar o thangkha, biko. Khali public no thokaina bagwi simi si Tipraland, Tipraland fight khai tongo. O 11 din lama atkimani o kok sao. Osono tei kunu kok kwrwi. Tei kunu kwrwi. Hingke Bangladeshi rokno Tripura ni simi rohornai norok abono khe chai tongnani kunu kwrwi da. Muchungya da, rohorna muchungya da. Na norok bai baksano tongna muchungo. Hingke tonglai di. Tei kunu kok sana nangya. Haiya da. Ang saya je ang IPFT no naisleo. Ang saya je ang Tipra Motha no naisleo. Tiprasa ni bagwi kok sanai, mane jesano phano chwng hamjago. Hal hamjago. Phiyaba hamjakmani bo tei nwng kam khai di, kok sa di. Khali Tipraland san ko. Boro san hino. Chair o, bohogo, rango. Omo nang khata sanmani Tipraland hai de. Omo hai khe simi dialogue riwi tongwi kha wngya. Chwng fight khai tongo Tipraland ni bagwi. Are nini Tripura ni simi wansa no rohor mankha hinkhe khali wng thangkha hinkhe aroni simi no suruat start wng thang bole chini Tiprasa ni. Kaisa, kaisa, kaisa khe demand full wngnani start wng thango aroni simi no. Yango media rok sungkha chini borom gwnang sir Sukla Charan. Bono sungkha montri no, "Sir, illegal migrants no twiwi nwng tamo sanani muchung?" Bo tamo saka, abono twiwi sothik chini thani information phaiya. Chwng abono twiwi aswk sachuk maya ba aswk fight khaina thangya, hai ta. Abo Tripura government no khainai, o kok sao. Tei bini GS Sopon Debbarma tamo saka, 30 din lai asa, chwng abono twiwi chwng kuno kok saya, illegal migration no twiwi. Obo keboni party ni chal phano wngwi mano, vote bank ni wngwi phano mano, kebo ta okhorti chini IPFT ni wngwi hin saklai. O kok norokno uansuk naidi, obo right da sala? Je jorao aro Bangladeshi bai Tiprasa ni kok choli tongo. Aro party no torjagwi ta okhordi, keboni vote bank wngwi mano, sothik information phaiya. O time bo, o situation no, o jorao omo hai sanani kok da sala, norok uansuk naila kaham khai. Omo to kok, right kok saka hin saimaya hai se. Nwng bo Tiprasa ni bagwi choba khaio, Tipra Motha bo Tiprasa ni bagwi choba khaio. Chini ekta no aim, chini manthai, chini chathai, chini tongthai, phatani wanjwi phai segwi tongkha. O sekmani no bachi rinani, borokno nornani, borokno push back khainani. O kam to chini bwskango obo. Hinkhe chwng obono swkang ma khlai tai. Hinkhe tei tamno khlaina sa? Nini o Tipraland buphuru mano, Greater Tipraland buphuru mano, abo thusi tongari. Mai chawi tok bahan bai, wahan bai. Oboni bagwi imang ta nukgadi. Je nini bwskango je khlaina nangwi tongo, abono to kaphrai ma khlainai hai se. Hingkhe abono se nwng omo hai kok sai tongo, hingkhe dophani bagwi tei bwtwi samung tangnai? Dophani bagwi tei bwtwi samung tangnai sakari do. Norok nai tongnai giyani bekti rok norokno uansuk nai gari. Je jorao Bangladeshi no push back khaina bagwi khorang tisana nango ha hu kwlwi riwi, o jora sai tongkha chini IPFT rok kebo ta akhor khadi. Chini thani sothik information kwrwi. O jora omo hai kok sana de. Information Home Minister koijono tongma, ekjona tong bole. MLA sir Ranjit Debbarma chithi suikha, o chithi ni reply phaikha notification 30 days. Hingkhe IPFT no alada ma rohor sinai notification. Actually, ang uansuk naimani khe aro main tamo borok saya hingkhe borok government no tongjao. Chikon san jaga, thum san jaga khe tongjakmani. Jodi aro bisi petrak, petrak, petrak khe bahar kha hingkhe potrok khai sokok ri rohornai. Tabuk kisa misa machai tongmani, kisa kisa khlai tongmani, abo bono yakni joto keple bainai. Aboni bagwi se siring khai tongkha hinwi uansukgo ang khai. Aboni bagwi se ayang phaiching rogo nojor riwi protest rok khlai laiya borok. Ang uansugo ta. Phe Tipra Mothani bisingo khe kwbangma MLA tong bwle, MDC tong bwle, montri tong bwle, MP tong bwle. Hinkhe ba borok khe kiriya Tipra Motha rok khe ba, nini MLA semla lage na. Last lago fight. Borok khe kokna bo kiriya hai se. Borok hai khe chirikhok laio. Hinkhe borok khe ba thumsan jaga tongjakmani. Sokok rohor khe muskil wng thangnai. Je kisa misa ai phai tongmani. Amo rok tong bondo wng thangbainai. Aboni bagwi si borok o acting khai tong. Je chini thani sothik information phaiya. Tripura government khainai. Nini Tripura government ni thani kwbangma phaikha amo hai khe samung tangjakya bwle. Norok hai borok chiriyani bagwi. Norok hai neta rok sothik lama phunukyani bagwi. Norok hai neta rok public no phaidi chwng fight khaina nangnai hinwi logi soyani bagwi. Omo hai khlaijakliya, push back khlaijakliya, cancel wngbaikha. Hingke tabuk to 30 din par wngkha. Tamo khlai mankha ba? Ek logi chirikhokmani juda, khoroksa chirikmani juda. Phiya tabuk obono twiwi Tripura o tamo step nanai. Abo to chwng bwskango nuknai. Chwng nukya kho, 30 din lai thangkha, push back khailiya. Phiya tabuk tamo reaction cholino Tripura o. Abo chwng nukna tongkho, chwng nainai, abo to chwng nuknai. Phiya ang o IPFT jeta kok samani, koyekta ang word hamjakliya hai se. Aboni bagwi se. Ang party no naislaiya, o borok kok samano se jolio. Party jotono Tiprasani bagwi fight khai tongo. IPFT bo khaio, Tipra Motha bo khaio. Chwng nukha, Tipra Motha jephuru kwrwi, aphuru IPFT fight khaikha. Thik no khaikha. Phiyaba chuak ni tamo hwnmani mera chajak hai khe kok sakha wngya ta. Hai khe kok sakha wngya. Aram nangya hai se. Kok ni kuno meaning kwrwi. Joli thango hai hwnkhe joli thango hai se. Aboni bagwi se. Sajak twingo. Chaya rok sajak hwnkhe, nakar sankha hai se. Nakar sano. Phiyaba omo hai kok ta sabai di. Chwng saimano norokni ukulogo o government no norokno twi twi khe yokhok tongo. Hai hai khe. Kuch bolega to dekho, warning hai. Hingke Tiprasa wngwi jodi kok saya hingke bo bui bai se suljaknai. Social media phai obono sai rinai. Obono saka tai kho information phaiya kho ta okhor di chwng nai chair nai tongo government no nainai. Bas. Asu hai hula ni bisingo jodi nukya kok thaisa sama nukya hingke to Tiprasa rok hinai bole borok khe Tiprasa ya tamo kok saya hingke ta obono sai thangkha ta. Obono sai thangkha. Tei bisi kok sana thangliya bayapsong. Kwbangma kok, kwbangma video loknai, ang aswk video kolok khaina thangya. Norok uansuk naidi. Kaisa kaisa topic swnamwi uansuk naidi. Bahai o kok samani. Tiprasani bagwi choba khainai rok hai khe kok sao. Wansano rwkhlaina muchungo, wansa nini jaga sego. Hudda kok sao, basongno simi se. Hingke tei bisi kok salaiya bayapsong, hambai paithak jora norok kwrwngwi tongmani bagwi. Kwbangma kok sajakha, chamani tongwi mano, chaya tongwi mano. Norok bujinai bororok, norok bujina se hai se. Hingke norok comment khai mano. Channel o kwtal wngwi tongkha hingke norok subscribe ni bisingtwi teibo family kotor swnamwi mano. Hambai. Malainai next video.